Ba pun iya kelia, lebuh Allah Taala berengkah ngaga langit enggau dunya, dunya endang apin bisi bakal tauka gamal sereta nadai utai nguan. Semina ribut ti deras ari Allah Taala aja ti bepuput atas tasik ti agi petang. Allah Taala lalu bejaku, Awakka penampak pegari. Penampak lalu pegari. Allah Taala meda penampak nya manah, lalu Iya nyeraraka penampak nya ari pemetang. Iya ngumbai penampak nya siang lalu pemetang nya dikumbai Iya malam. Lemai abis lalu pagi pen datai. Nya hari ti keterubah. Lalu ku Allah Taala bejaku, Awakka kebung pegari kena nyeraraka ai ti di atas ari ai ti di baruh. Nya alai Allah Taala ngaga kebung nya lalu nyeraraka ai ti di baruh kebung nya ari ai ti ari atas kebung nya. Utai nya lalu nyadi. Iya ngumbai kebung nya langit. Lemai abis lalu pagi pen datai. Nya hari ti kedua. Udah nya Allah Taala bejaku, Awakka ai ti di baruh langit begelumu ba siti endur, ngambika tanah pegari. Utai nya lalu nyadi. Iya ngumbai tanah darat, lalu ai ti begelumu dikumbai Iya tasik. Lalu Allah Taala meda utai nya manah.